Сау, тәмамдалды. Аллаға шүкір, бас жүлдені гран-при иелендік. Өте қуаныштымыз, қуанышымызда шек жоқ. Өз тарапымыздан Алматы қаласының атынан, өзімнің атымнан осы Тілебас Пантелеев атындағы конкурсты ұйымдастырушыларға, ұйымдастыру алқасына, төраға Сапар Ысқақышевке шексіз алғысымды білдіремін. Біз өнерпаздарға, әсіресе мынау ішімізде өзіміз ғой, енді қылғауымызға осындай қолдаулар өте қажет. Қылғауымыз аспабы біздің өнерімізге жарнама өте қажет. Осы тұрғыдан алғанда осы барлық халықтың бүгін қатысып жатқан басын біріктіріп, ауыз біршілігін келтіріп атқан осы байқауға шексіз алғысымызды білдіреміз. Ұзағынан болса екен дейміз. Рахмет.